Numbers bung 36. Pasal nei numeite goutan. Huan Joseph inkuanpihte laka mi Manasseh tapa Makir tapa Gilead tate inkuan lupente laka miten a hon naih ua, Mosi leh heutu Israel suante intekpente maah thu a gen uhi. Toupan ka toupa Israel suante a san a, a luah ding uh gam pe dingin thu a pia hi. Toupan ka toupa ka unaupa uh Zelophehad gam a tanute pe dingin nang thu a hon pia hi. Amau Israel suante laka mi namdang kuapeuh tate a va kitenpih uleh ka pi leh pute uh gam a luah uh laksak a, a kitenpih uh namte gam toh gawm ding ahi dia, huchiin ka gam tantuan ua kipan lakkhiak ahi ding hi. Israel suante Jubili a hong tun chiangin a gam uh a va kitenpih uh namte gam toh gawm ding ahi dia, huchiin ka pi leh pute uh gam apan amau gam lak hek a hong hi ding hi, a chi uh. Mosi in Toupa thu bangin Israel suante thu a pia a, Joseph tate namin a gen dik uhi. Zelophehad tanute tungtang thu a Toupan thu a piak pen hiai ahi. Hoih a saksak uh kitenpih uhenla, himahleh a pate uh nampih laka mi ngei kitenpih ding, a kitenpih ding uh ahi. Huchiin Israel suante gam pen namdang kianga suan ahi kei ding. Israel suanten a pi leh pute uh nam gam a neih gige ding uh ahi. Israel suante laka gouluah ding tanu peuhmah Israel suanten a pi leh pute uh gam a luah chiat zel theihna ding ua a pa nampih laka mi zi a hih ngeingei ding ahi. Huchiin gam bel namdang kianga suan ahi kei ding hi. Israel suanten amau gam chiat a tang gige ding uh ahi ngala, a chi hi. Toupan Mosi thu a piak bangin Zelophehad tanuten a hih ua, a hih uhi. Zelophehad tanu Mahlah, Tirzan, Hoglah, Milkah leh Noah ten a pa uh unau tapate a kitenpih uhi. Joseph tapa Manasseh tapate a kitenpih ua, a gam uh a pa uh namah a om gige hi. Hiaite Toupan Mosi zanga Jeriko zawn Jordan gala Moab phaizanga Israel suante a piak thupiakte leh vaihawm dante ahi uhi.